Olá, telespetadores, benvindu novamente ba programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika preokupa Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé barak liu mai husi Fundu Petrolíferu. No mós Parlamentu Nasionál hala'o debate haree apresiasaun ba lei atividade petrolífera ne'ebé Prezidente Repúblika veta. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo preokupa Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ne'ebé barak liu mai husi Fundu Petrolíferu. Xefe Estadu hato'o nia preokupasaun ne'e iha sorumutu ho Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha segunda loron 7 fulan Janeiru tinan 2019, hasoru malu ho Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu. Sorumutu ne'e hala'o iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, hodi rona opiniaun no sujestaun antes Prezidente deside veta ou promulga Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Hafoin sorumutu, Prezidente Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, Padre Júlio Crispim hatete, Prezidente Repúblika preokupa tebes ho Orsamentu Jerál Estadu tinan ida-ne'e, ne'ebé maioria foti husi Fundu Petrolíferu, ho montante dolar amerikanu bilaun 1.8. Ah, klaru. Osan boot afeta. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, ita iha osan agora daudaun ne'e iha 16.4. Se ita hasai bilaun 2, ita-nia Orsamentu Jerál Estadu bilaun 2.1, ita sei foti osan husi Fundu Petrolíferu, bilaun 1.8, quer dizer que iha redusaun. I depois rendimentu tinan nian ne'e ita la to'o 500 milhões. Ne'e atu dehan katak ita iha défisit ba de'it Orsamentu Jerál ida-ne'e por volta de bilaun 1.3. Bilaun 1.3 ne'e ita mai husi ne'ebé, sei mai husi ita-nia kapitál, ou fundu ne'e rasik. Osan inan ne'e rasik, maka sei hodi sustenta restu ne'ebé maka la mai husi retornu, ou retornu investimentu ninian. I ida-ne'e sei foti desizaun Estadu nian, ita hotu-hotu ninia hakarak, sofre, fundu sofre, ikus mai, vantajen atuál ita iha, ikus maka ita sofre, ita koko atu oinsá rekupera ita-nia sofrimentu kapitál ne'e iha futuru. Ida-ne'e ita hotu ninia servisu. Ne'e duni la'ós Parlamentu de'it mak atu halo servisu, ka governu de'it mak atu halo servisu, ka ou Prezidente da Repúblika de'it mak atu halo servisu. Kuandu osan menus ne'e povu Timor tomak, nasaun tomak, servisu atu oinsá mak iha osan ba Estadu ida-ne'e ninia moris. Klaru ke osan boot ne'e, osan boot ida ne'ebé ita foti ne'e, ita-nia hakarak ne'e, ita iha osan tama para tinan oin ne'e ita hodi moris nafatin. Ita bele iha nafatin osan. Ida-ne'e ita-nia polítika. Polítika sustentabilidade ne'e dehan katak osan ita bele foti boot agora, maibé iha tinan oin ne'e iha nafatin osan para ita bele uza nafatin. Ida-ne'e ita-nia polítika. Agora, ita hili setór ida ne'ebé mak tinan oin bele fó osan ba ita. Setór estrativa ka, setór agrikultura ka, setór ida ne'ebé mak tinan oin ne'e bele fó osan. Tuir Padre Júlio Crispim, osan iha Fundu Petrolíferu nian hamutuk dolar amerikanu bilaun 16.4, no foti ona bilaun 1.8, sei hela de'it bilaun 14 liu. Enkuantu Prezidente Repúblika atu deside veta ou promulga ne'e kompeténsia eskluziva Prezidente Repúblika nian, maibé Prezidente Repúblika presiza rona mós opiniaun no sujestaun husi entidade oioin. No tuir Konstituisaun artigu 88, Prezidente Repúblika iha prazu loron 30 nia laran atu estuda no analiza hahú husi simu diploma naran ida husi Parlamentu Nasionál molok promulga ou veta. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hateten Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ho montante dolar amerikanu bilaun 2.1, sei fó impaktu ba Fundu Petrolíferu. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Abraão de Vasconcelos, hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Abraão de Vasconcelos hateten, iha enkontru ne'e Banku Sentrál kompartilla de'it kompeténsia ne'ebé iha kona-ba finanseiru ba kresimentu ekonomia. Liuliu iha Orsamentu Jerál Estadu ho montante dolar amerikanu bilaun 2.1 ne'e, orsamentu boot liu mai husi fundus petrolíferus ne'ebé foti ho montante dolar amerikanu bilaun 1.8. Ida-ne'e tuir Abraão de Vasconcelos sei fó impaktu ba fundus petrolíferus. Hanesan ita-boot sira partisipa iha debate diskusaun Orsamentu Estadu, Orsamentu 2019 ne'e proposta iha 2,1 bilhões de dólar. Proposta levantamentu iha 1,8, com certeza iha implikasaun, sei afeta ba Fundu Petróleu tanba ne'e hanesan levantamentu ida, ne'e hanesan penarikan ida, withdrawal ida husi ita-nia fundu, com certeza iha impaktu, maibé ida-ne'e hanesan kestaun ida ne'ebé ke opsaun seluk la eziste, opsaun iha duni, com certeza, reseitas doméstika, dívida, sira tan. Ida-ne'e de'it mak hanesan Timor-Leste iha, infelizmente. Governadór Banku Sentrál ne'e reforsa liután katak laiha opsaun seluk, maske opsaun balun eziste hanesan reseita doméstika, dívida, maibé felizmente ida-ne'e de'it mak Timor-Leste iha. Antes ne'e, jurista sira konsidera investimentu ba Fundu Petrolíferu importante, maibé presiza tau atensaun boot ba retornu investimentu iha futuru atu la prejudika Fundu Petrolíferu refere. Enkuantu Prezidente Repúblika hola inisiativa atu rona hanoin husi entidade oioin kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, nu'udar parte kompromisu polítiku Prezidente nian hodi envolve ema hotu iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Eusébio de Oliveira, Tito Livio, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Lere Anan Timur, kondena autór ne'ebé lansa rumores iha média sosiál ne'ebé hateten sei mosu instabilidade wainhira Prezidente Repúblika veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Enkuantu Lere Anan Timur mós hateten identifika ona autór ne'ebé lansa rumores refere. Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, Majór Jenerál Lere Anan Timur, Forsa Armada identifika ona autór ne'ebé tenta atu kria instabilidade iha rai-laran, liuhusi média sosiál ne'ebé hateten, se Prezidente Repúblika veta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, sei mosu instabilidade. Lere Anan Timur kondena hahalok autór ne'ebé lansa rumores iha média sosiál no tenta kria instabilidade iha komunidade nia leet. Lere Anan hateten, hahalok ne'e krime, no husu Polísia Nasionál Timor-Leste tenke kaptura hodi responsabiliza ba nia hahalok. Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Ha'u rona informasoens, balu dehan katak se prezidente veta, Timor rahun. Ema be ko'alia ida-ne'e bosok-teen. Bosok-teen, kovarde, ta'uk-teen, ta'uk-teen. Ha'u hatene nia naran, nia naran. Ha'u dehan, mas ó tenke kuidadu. Kuandu ita ameasa estabilidade nasionál ne'e krime. Oin bá kaer, aban bá kaer. Ha'u rona nia dehan uluk militár ida ne'ebé ke ofisiál dezertór, loos fali nia oan ida. Mas ó tenke kuidadu. Ó labele mai ko'alia ibun boot dehan Timor rahun ne'e la'ós buat fasil. Até ita atu halo fera mantol ida mós, ita sei halo esforsu, ne'e? Timor ne'e la'ós kualkér ema mak atu halo rahun ne'e, la iha. Só Maromak mak bele, kastigu be ita bele sai nabeen. Mas ita ema ne'e lalika ameasa malu. Ne'e maka ha'u hatete mós ba prezidente, se prezidente ita lalika moris iha presaun nia laran. Ita lalika moris ho presaun. Ita labele ta'uk presaun. Presaun. Ne'e mak ema sira ne'ebé ke halo ameasas ne'e kuidadu. Ó kuandu ameasa ó halo kedas. Para dehan, posa, ó mane ó asuwa'in duni. Ó ameasa de'it ó bosok-teen. Hanesan portugés dehan katak, asu ne'ebé ke hatene nunka tata. Ne'e mak nia bosok-teen. Ema dehan katak Timor se prezidente veta orsamentu ida-ne'e, Timor rahun ne'e, ne'e bosok-teen. Ha'u dehan katak nia bosok-teen. Ha'u hatene nia naran. Keta tebes duni aban-bainrua polísia bá kaer nia. Nia bele matenek to'o ne'ebé kaer nia, futu nia, hatam tiha kareta, soe ba kadeia. Lere Anan Timur hateten, hahalok lansa propaganda falsa ne'e, hahalok ema ta'uk-teen nian, ne'ebé hakarak atu halo presaun ba Prezidente Repúblika no ameasa estabilidade, maibé la iha fatin. Fó hanoin fali katak, proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál, oras ne'e iha ona meza Prezidente Repúblika atu estuda no analiza molok Prezidente foti desizaun promulga ka veta. Eusébio de Oliveira, Tito Livio, GMN. Deputadu 23 husi Partidu Fretilin la marka prezensa iha debate área apresiasaun no votus konfirmasaun ba lei atividade petrolífera ne'ebé Prezidente Repúblika veta. Maske nune'e, konfirmasaun votus ba lei refere pasa ho votus a favór 41, kontra ida no abstensaun zero. Maski deputadu 23 husi bankada Fretilin la marka prezensa iha votus konfirmasaun ba lei atividade fundu petrolíferu, maibé rezultadu ikus konfirmasaun pasa ho votus a favór 41, kontra ida no abstensaun zero. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, bankada Fretilin iha direitu atu la partisipa iha debate refere. Importante liu mak meza prenxe kritéria legál, rejimentais Parlamentu no Konstituisaun. Parlamentu halo tiha ona nia knaar, tuir rejimentu no konstituisaun. Ida-ne'e mak agora meza nia knaar maka, ha'u hakarak esplika meza ne'e portavós parlamentu ne'e. Ne'ebé hori mai prezidente veta, to'o ba iha líder bankada, reuniaun líder bankada, ajenda deliberasaun saida de'it maka foti iha plenária, parlamentu ne'e, prezidente parlamentu nia knaar mak haruka ba. Tuir lei ida-ne'e tenke haruka ba Prezidente Repúblika fila fali. Para kabe ba kompeténsia prezidente nian. Importante ami meza haree tuir ba se preenxe kritérius legais rejimentais ho hanesan mós konstitusionál, ami kontinua i halo knaar. Deputadu Adriano do Nascimento husi Partidu Demokrátiku vota kontra, tanba la aseita ho prosedimentu foti osan ne'ebé la liu husi Tribunál de Kontas. La liu Tribunál das Kontas. Osan hotu-hotu tenke hetan fiskalizasaun husi Tribunál das Kontas. Tanba ida-ne'e mak ha'u vota kontra, tanba desde inísiu ha'u vota kontra kedas. Ha'u la aseita ho ninia prosedimentu atu sosa ne'e. La'ós kestaun atu lakohi sosa, maibé prosedimentu osan kuandu Timor nian, osan Estadu nian atu hasai, ne'e tenke liuhusi ninia prosedimentu ne'ebé ke iha, mak ida tenke hetan fiskalizasaun prévia, tuir lei ne'ebé ke aplika. I atu foti osan mina nian, tenke liuhusi odamatan ida naran Orsamentu Jerál do Estadu. Komunikadu imprensa husi bankada Fretilin hateten, razaun la marka prezensa iha debate reapresiasaun ne'e, tanba konsidera viola Konstituisaun Repúblika no lei internasionál kona-ba tratadu internasionál. Enkuantu Tratadu Fronteira Marítima Timor-Leste-Austrália seidauk ratifika no vinkula. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Akadémiku husi ensinu superiór privadu haat hasoru malu ho Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, hodi husu hanoin atu loke diálogu entre Prezidente Repúblika, líder AMP no Fretilin. Objetivu husi diálogu ne'e atu solusiona polítika ne'ebé akontese kuaze tinan rua ona maibé seidauk iha serteza. Segunda, loron 7 fulan ne'e, instituisaun ensinu superiór privada haat, kompostu husi Universidade da Paz, Institutu Superiór Canossa, Institute of Business, Institute of Technology, lidera husi Reitór UNPAZ, Lucas da Costa, hasoru malu ho Prezidente Episkopál Timorense, atuál Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto Amaral, iha Rezidénsia Deskansa Bispu Maliana. Husi sorumutu ne'e akadémiku sira ho uma-kreda ne'e atu konsolida ideia hodi realiza diálogu entre Xefe Estadu ho líder Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, no Fretilin, hodi solusiona impase polítiku iha rai-laran tama ona ba tinan rua maibé seidauk rezolve. Tanba tuir akademista sira katak, Estadu labele moris de'it ho eleisaun antesipada, wainhira Xefe Estadu kontinua veta dekretu-lei ruma. Atu husu ba Amu Bispu Dom Norberto ho Amu Bispu Dom Carlos, fanu took konsiénsia morál ukun-na'in sira. Tanba ita haree ba ne'e, hosi hahalok ukun-na'in sira, hanesan ukun-na'in sira, ukun ne'e la iha morál. Nah, bele ukun ho polítika tanba, nah, sira mak matenek. Ukun ho lei tanba sira mak kaer lei. Mas morál la iha. Kuandu ukun la iha morál ne'e, ne'e hanesan opresaun, hanesan esplorasaun. Hanesan opresaun, kuandu ema la iha ukun la ho morál, ema tenke hanehan ema seluk. Para ema seluk tuir nia hakarak, ne'e tanba la iha morál. Ema kuandu ukun la ho morál, ne'e hanesan mós esplorasaun. Esplora ema nia hanoin di'ak, ema nia hahalok di'ak, para ema nia serví nafatin nia. Tan ne'e mak ami husu ba Señór Bispu Dom Norberto, dehan ita-boot hakmaan an netik took ba, nune'e halo intervensaun morál. La'ós atu halo intervensaun polítika ka jurídika ka iha prosesu ne'e tanba orsida dehan bele sai fali liafuan sira hanesan uluk iha 2015. Iha ema balun hatete katak bispu sira, padre sira hakarak batara tiha lai batina ba halo polítika. Ne'e kan ita lakohi rona tan ita-nia rai ne'e, porque ida-ne'e, ne'e atitude pejorativa ida hasoru ema ne'ebé molok atu sai bispu, molok atu sai padre, nia sai uluk sidadaun. Nia moris uluk hanesan sidadaun, nia luta uluk ba rai ida-ne'e ukun-an, depois ninia vokasaun mak lori nia sai ba padre ka, madre ka, bispu ka, ne'e ka lae. Ita lakohi rona tan buat ne'e iha ita-nia rai. Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, espera katak Prezidente Repúblika bele bolu entidade hotu, tantu akadémiku, sosiedade sivíl no igreja, hodi rona hanoin antes foti desizaun ne'ebé fó benefísiu ba interese nasaun. Ba ha'u ne'e oportunidade di'ak ida tebetebes ba ita hotu-hotu iha impase polítika ne'e, atu ita nu'udar sidadaun ida-ne'e uza ita-nia direitu nu'udar sidadaun timorense ne'e atu bele kolabora para edifikasaun ita-nia nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Hakarak ka lae ita iha morál para atu bele apoiu lisuk, nune'e lori ita-nia rai ida-ne'e ba oin i ba dezenvolvimentu tuir aspirasaun ita hotu-hotu nian. I agora informasaun to'o ami maliana ne'e katak iha posibilidade boot liu ita ba eleisaun antesipada. Mãe do céu, pá. Ita ne'e hanesan ita la iha tiha prinsípiu ona be, ne'ebé gia ita, ita mak iha krize polítika sempre halai ba eleisaun antesipada, antesipada, antesipada. Bainhira mak la para ho gasta osan de'it. Iha kala iha dia boot ne'ebá ne'e kala. Iha. Bahagia lah. Mai ida ki'ik ne'e, sengsara lah kami. Kona-ba modera diálogu, Dom Norberto Amaral hateten sei konsulta ho Bispu Dioseze Dili no Baucau. Entretantu, tuir planu, instituisaun ensinu superiór privada haat ne'e mós sei hasoru malu ho lideransa AMP. Mai Gusmão, Eli Gaio, GMN. Reprezentante Espesiál Oitavu Governu, Kay Rala Xanana Gusmão, esplika prosesu asina akordu no razaun sosa asaun ConocoPhillips ho Shell iha kampu Greater Sunrise ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Maski deputadu balun sei kontinua halo krítika, maibé balun konvensidu hafoin rona esplikasaun husi Xanana Gusmão. Durante ne'e, deputadu sira, liuliu deputadu husi partidu opozisaun, ezije ba governu atu esplika prosesu asina akordu sosa asaun ConocoPhillips no Shell iha kampu Greater Sunrise ba Parlamentu Nasionál, tanba deputadu sira sei hela ho dúvidas. Nune'e, iha tersa loron 8 fulan ne'e, Reprezentante Espesiál Oitavu Governu Kay Rala Xanana Gusmão esplika prosesu tomak ba deputadu sira iha uma fukun. Iha parte dadeer, Kay Rala Xanana Gusmão esplika kona-ba prosesu asaun kompañia ConocoPhillips no Shell, iha sesaun loraik esplika kona-ba tékniku prosesu esplorasaun mina Greater Sunrise iha futuru. Entaun ha'u hetan konfiansa husi governu, nomeia ha'u nu'udar reprezentante espesiál do governo ba asuntus petróleu nian. Ha'u bele komprende katak iha povu Timor-Leste nia laran balun keta hanoin dehan ne'e tanbasá mak buat halo subar-subar fali. Atu dehan de'it katak problema ne'e la'ós problema ida foin daudauk iha setembru ne'e maka deside. La'ós. Mai kleur. Mai husi kleur tebetebes. Mai husi kleur tebetebes, no hodi mós komprende saida maka Parlamentu Nasionál rasik halo tiha ona hodi ita hatutan to'o ne'e. Ita-boot sira balun, distintus deputadus sira balun, veteranus iha uma fukun ne'e, ne'e katak mai kedas husi primeira lejizlatura. Iha primeira lejizlatura de lei número 3 de 2005, halo iha primeira lejizlatura. Agora, se ita komprende saida mak Estadu fó sai, entaun, sé mak iha responsabilidade ba Estadu nia misaun ou nia vizaun ne'e halo. Ida-ne'e problema, ida-ne'e mak problema. Preámbulo, Lei número 3 de 2005. No quadro do direito internacional, Timor-Leste goza de direitos de soberania relativos à pesquisa, exploração e gestão dos seus recursos naturais, incluindo os recursos petrolíferos. Mai tan, o objetivo da lei ne'ebé aprova em 2005 dehan ne'e é proporcionar o máximo benefício para Timor-Leste e o seu povo a partir dos seus recursos petrolíferos. Mai tan kraik, os recursos petrolíferos que pertencem a Timor-Leste são uma componente estratégica da economia. Têm um elevado valor potencial e espera-se que venham a gerar receitas significativas para Timor-Leste. Maski deputadu balun sei kontinua halo krítika, maibé balun konvensidu hafoin rona esplikasaun husi Xanana Gusmão. Ha'u rona tiha ona esplikasaun reprezentante espesiál iha Komisaun C ho D. I ha'u hein katak buat balu ne'ebé ke ohin temi, ha'u mak dehan duni buat ne'e segredu. Tanba afinál buat ne'ebé ke reprezentante espesiál la'o ne'e, tanba ami la hatene. Mezmu ke ami ne'e reprezentante mós hosi povu. Tanba ne'e mak ohin ita atu husu ba malu ne'e. Kontinuasaun luta ema labele nega. Lugar, hakarak atu apresia pozisaun ne'ebé maka governu hola. Atu nafatin viziona visão do Estado. Hanesan mós ohin reprezentante espesiál hateten. Atu fó kontinuidade ba espíritu da lei, ne'ebé mós maka nasaun ida-ne'e foin hahú, i ita hotu-hotu mehi. Hakarak mós atu dehan katak governu iha duni kapasidade atu nafatin halo persegisaun ba visão do Estado ne'e. I ida-ne'e responsabilidade governu nian duni. Governu maka tenke ser implementa lei, hodi mós promove i posibilita dezenvolvimentu do país. Antes ne'e, reprezentante espesiál oitavu governu Kay Rala Xanana Gusmão halo ona aprezentasaun liuhusi semináriu nasionál iha Sentru Konvensoens Dili, kona-ba fronteira marítimas no nia impaktu ba atividade petrolíferas. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Reprezentante espesiál oitavu governu konstitusionál Kay Rala Xanana Gusmão garante Timor-Leste sei hetan retornu husi asosiasaun ConocoPhillips ho Shell. Xanana hato'o asuntu ne'e ba deputadu sira tersa loron 8 fulan ne'e, bainhira aprezenta prosesu sosa asaun ConocoPhillips no Shell iha Parlamentu Nasionál. Xanana hateten, oitavu governu iha komitmentu boot hakarak sosa asaun refere, tanba iha futuru Timor-Leste sei hetan benefísiu husi investimentu ne'e. Nia mós informa oras ne'e ekipa negosiadór fronteira marítima mós prepara ona estudu viabilidade antes sosa asaun rua husi kompañia Austrália. Ha'u husu boot katak nu'udar distintus deputadus, nu'udar membrus do Parlamentu, ita-boot sira mós buka haree nafatin lei sira ne'ebé ita kria tiha ona, hodi ita haree nafatin nia hanoin ne'e ba to'o iha ne'ebé. Ami kumpre de'it. Governu mai husi Parlamentu. Governu haree ba sira-ne'e hotu, haree ba nesesidades estratéjikas nasaun nian, halo tuir saida maka ita-boot sira iha Parlamentu iha Mufuku ne'e hato'o tiha ona. 2007, atu ohin mak kaer governu, ita bá komesa korrije komisaun konjunta ne'ebé australianu sira mai hakbosok ho ita-nia komisáriu sira mai, la'o, la'o, kria tiha ANPM, ANP de'it. Ikus fali mak tau M. Ha'u rona. Oh, ne'e ita-nia fundu petróleu atu monu ona. Ha'u dehan la'o nafatin. Iha kuartu governu mós kria Timor Gap. Hodi dehan katak prepara an. Se lei ne'e dehan katak rekursus ita-nian ne'e, ita-nian, ita tenke aproveita buat ida-ne'e, entaun ita lei ko'alia tiha, fó tiha vizaun, ita la halo. Tanba ne'e mak maluk sira, ita buka hotu, loke luan. Hateke ba kotuk mós haree dehan katak, saida mak ita halo daudaun ona, ita-boot sira mak halo. Iha uma fuku ida-ne'e. Maka fó fatin, fó dalan ba governu atu hatutan, atu kumpre. Atu kumpre, atu implementa. Ne'e duni maluk sira, iha kedas 2007, tanba SEMED, ha'u dehan ba setór petrolíferu, ha'u dehan, labele fó lisensa ba iha kompañia joint venture sira. Tanba iha SEMED dehan ne'e, Karik maka sira hetan ona lisensa atu esplora durante 50 anos, ita la ko'alia kona-ba fronteiras marítimas. Mas 50 anos liu tiha, maka redes centrais sei iha nafatin gás ho mina atu hasai, 50 anos ne'e prolonga to'o redes centrais maran. Tanba ne'e ha'u dehan, la fó. La fó. Ho ida-ne'e hotu. Maka, atu temi buat ida ne'ebé dala ruma dehan segredu, segredu, segredu. Mas, buat ida Estadu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Husi Amérika to'o Europa, to'o Austrália, to'o iha ne'ebé de'it. Iha mós ninia regras ida katak buat ruma halo ou segredu, ou konfidensialidade, ou de restrito koñesimentu, mas ne'e sempre la'o. 2008, ami ko'alia, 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 sira dehan labele, labele book lai. Tanba SIMED ne'e, só 2013 mak ita bele kestiona. Só fevereiru, to'o fevereiru 2013 mak ita bele kestiona. Antes de ne'e ita labele kestiona. Segredu. 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, ema ida la hatene. Estadu iha. Iha nia kbiit ida-ne'e. La'ós dehan halo segredu. Segredu mak mosu dehan katak ha'u fa'an fali Timor, ha'u fa'an fali rikusoin Timor. Sin. Traidór. Mas se segredu dehan katak buat ne'e atu, buat ne'e la'o di'ak. Hanesan iha Komisaun Konsiliasaun, problema ida mak ne'e, konfidensialidade. Ami hakilar malu, mas ami labele hatene. To'o no fim, kaer liman. Líder karizmátiku ne'e afirma, nia sei hamulak ba rai-lulik matebian sira atu fó apoiu tomak ba nia, hodi realiza investimentu boot ida ne'ebé nia konsidera povu Timor-Leste sei sente nia benefísiu iha futuru. Fó hanoin fali katak iha tinan kotuk, atuál xefe negosiadór fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão halo ona akordu ho kompañia ConocoPhillips atu sosa asaun ho montante orsamentu millaun dolar amerikanu 350, no mós kompañia Shell ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 300. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Reprezentante espesiál oitavu governu Kay Rala Xanana Gusmão akuza opozisaun la domina asuntu kona-ba sosa partisipasaun Shell no ConocoPhillips, maibé buka razaun oioin hodi hateten katak Xanana Gusmão la iha kompeténsia hodi asina akordu ho Shell no ConocoPhillips. Antes atu desloka ba Abu Dhabi iha loron 9 fulan ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão husu deputadu sira iha Parlamentu Nasionál atu buka komprende kona-ba prosesu sosa asaun ConocoPhillips no Shell iha kampu Greater Sunrise. Xanana husu tanba durante aprezentasaun kona-ba asuntu ne'e iha Parlamentu loron 8 fulan ne'e, opozisaun la domina asuntu no buka razaun oioin hodi hateten katak Xanana Gusmão la iha kompeténsia hodi asina akordu ho Shell no ConocoPhillips. Ita bá atu esklarese tanbasá. Tanbasá, em vez de ita buka esklarese didi'ak, mas mai fali, provoka fali ha'u, dehan buat ne'e ilegál, ha'u la iha kompeténsia para asina, governu mak asina. Señór be ko'alia ida-ne'e ne'e, iha ne'ebá ne'e, 16 tahun iha Parlamentu. Ko'alia beik-teen hanesan ne'e ne'e mak halo ita mós. Agora, balun mai dehan ilegalidade, ha'u asina ne'e ilegalidade. I balun lakohi komprende katak buat ne'e di'ak tebetebes ba ekonomia, mai ko'alia fali, balun até tau-tahan iha Facebook, dehan katak ne'e fraude, ha'u bosok, gasta osan ilegál, koitadu. Ha'u la sosa USB ida ho 450 dolar. Iha fatin balun, USB ida 450 dolar. Ida-ne'e de'it, ki'ik oan ne'e de'it, lalika ba barak. Ró ne'ebé sosa, dehan ha'u mak haruka fali, ha'u kulpa hela de'it. Ema seluk nunka. Agora, mekanizmu ita sosa buat ida, ita haree hotu ona, inspesaun di'ak ona, ita selu hotu. Ita selu hotu tiha ona. Selu osan bá tiha ona. Ne'ebé, buat sira-ne'e la ilegál, ne'e di'ak tanba Fretilin mak halo. Tanba Fretilin mak halo. Deputadu sira tuur iha ne'ebá ne'e, atu kompara sira koñese Fretilin ka ha'u koñese Fretilin. Iha valór aas to'o 10 karik, sira koñese 1.5 de'it, ha'u 15. Ne'ebé, dala ruma ita ko'alia ba ita, ita mak atu hanoin fali. Mas labele, se bá atu buka hatene interese nasionál, por favór, komprende. Se fosse ha'u bá sosa ró ida, tá bem. Ita kestiona. Ha'u bá sosa asoens ne'ebé osan sei fila, sei fó retornu ba Fundu Petróleu. Ne'e mak dehan ha'u ilegál, tanba ha'u la'ós membru governu. Uau! Governu asina, bele primeiru-ministru, bele governu, bele ema ne'ebé nia indika. I rezolusaun dehan hanesan ne'e. Ha'u la sosa. Iha ne'ebá dehan asina instrumentus jurídikus nesesárius para a aquisição. La'ós ha'u sosa. Ha'u asina de'it instrumentu jurídiku nesesáriu atu sosa ne'e. Ne'e de'it. Sé mak sosa, Timor Gap mak sosa. Ne'ebé konfuzaun boot. Balun veteranu. Ha'u, atu oan ha'u la'ós veteranu, la, ne'ebé, ha'u mós hakru'uk ba sira, tanba veteranu hotu, veteranu iha parlamentu, tinan 16 ona, mas ha'u la aseita mai insulta ha'u. Iha loron 8 fulan ne'e, reprezentante espesiál oitavu governu, Kay Rala Xanana Gusmão, halo aprezentasaun kona-ba razaun sosa asaun ConocoPhillips ho Shell ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Durante aprezentasaun ne'e, deputadu sira husi partidu opozisaun kontinua dúvida ho esplikasaun refere. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten posibilidade Igreja Katólika sai mediadór ba diálogu entre Prezidente Repúblika ho líder AMP no Fretilin atu hakotu impase polítiku rai-laran. Maske seidauk iha karta ofisiál atu husu Igreja Katólika hodi sai mediadór ba diálogu entre Prezidente Repúblika ho líder másimu AMP no Fretilin hodi buka solusaun ba impase polítiku rai-laran, maibé Bispu Dioseze Dili hateten posibilidade Igreja Katólika sai mediadór. Dom Virgílio hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato. To'o agora ami seidauk simu buat ida ofisiál dehan katak igreja tenke sai mediadór. To'o agora seidauk. Karik posibilidade sempre iha, maibé depende, ne'e. Se karik husu iha Konferénsia Episkopál atu ko'alia, tanba igreja ohin loron bispu ida de'it nia tenke ko'alia. Maibé agora daudaun iha Konferénsia Episkopál tenke tuur hamutuk atu hanoin hatán ka la hatán, bele ka lae, atu bele tetu hamutuk, ami lulik mós, ami lulik sira, oinsá bele hatán ba iha nesesidade ida-ne'e. Sertamente ne'e sai preokupasaun ita hotu ninian, ita hein, ita reza mós, ita hotu bele sai instrumentu ba mediasaun ida-ne'e. Antes ne'e mós, liuhusi programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN TV Bebora Dili, akadémiku Lucas da Costa ho Camilo Ximenes husu Prezidente Repúblika atu husu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, sai mediadór ba diálogu entre líder sira iha nasaun ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Deputadu sira preokupa ho servisu Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste tanba durante Natál no tinan foun la enxe osan mákina ATM iha fatin hotu-hotu. Deputadu sira hanesan mós kliente BNCTL levanta kestaun ne'e iha plenária, tanba durante Natál no tinan foun labele foti osan tanba mákina ATM ne'ebé BNCTL instala iha Dili laran osan la iha. Deputadu sira husu ba autoridade BNCTL atu tau matan ba asuntu ne'e, liuliu buka atu hadi'a sistema servisu banku refere. ATM BNCTL nian. Ne'e loos duni, ATM BNCTL nian ne'e halo ita triste tebes. Sai kliente ba banku ida-ne'e sente triste tanba ba ami ba momentu ne'e mai iha parlamentu nian ne'e mós la di'ak. Ba fali iha Timor Plaza nian ne'e mós la di'ak. Entaun ami ba fali obrigadu barak nian ne'e mós la di'ak. Entaun ami labele, momentu ami presiza osan, ami labele foti osan. Entaun ami sente triste tebes. Timoroan sira tau sira-nia osan iha BNCTL, maibé tratamentu atendimentu ne'e la di'ak, sá tan hanesan ATM, kuandu udan atu tun, aat hotu husi rohan ba rohan. Kuandu libur, dala ruma osan la iha hotu. Hanesan kliente ida, ami hasoru malu ba putar iha Dili-laran ne'e, ATM sira tau iha Dili-laran ne'e, bá-mai, bá-mai mak hasoru malu hela de'it. Ne'ebé husu ba governu, liuliu ministériu kompetente atu toma atensaun ida-ne'e, para bele koordena ho BNCTL, hodi mellora sira-nia servisu atendimentu iha ATM, no mós liuliu atende ferik ho katuas sira, funsionáriu sira ne'ebé ke antrian naruk loos ne'e para sira, banku ida-ne'e sai ema bele motiva, labele dezmoraliza fali kliente, maibé motiva kliente, liuliu timoroan para hadomi sira-nia banku, ha'u hanoin ida-ne'e programa ida-ne'e tenke iha, hadomi sira-nia banku. Entretantu, iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, governu aloka millaun 5 ba BNCTL. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Reuniaun Konsellu Ministru kuarta loron 9 fulan ne'e aprova proposta rezolusaun ezonerasaun ba atuál Prezidente Konsellu Administrasaun RTTLP, Gil da Costa Naldo Rei, hodi nomeia hikas Francisco da Silva Gary nu'udar Prezidente foun RTTLP. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício dos Reis Sakara hatete, razaun Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál propoin hodi deside troka Prezidente RTTLP atuál, bazeia ba inspesaun diagnóstiku ne'ebé hala'o husi SECOMS identifika kualidade RTTLP kontinua la iha mudansa. Depois oitavu governu konstitusionál hetan pose, halo fulan tolu nia laran halo diagnóstiku kona-ba RTTL, bazeia mós ba preokupasaun públiku kona-ba RTTL, kona-ba kondisaun, kona-ba kualidade, kona-ba performance, kona-ba jestaun administrativa, rekursus umanus hotu. I ami iha mós relatóriu husi Inspesaun Jerál do Estadu kona-ba RTTL, ami iha mós rezultadu relatóriu audit internál mak halo ba RTTL. Entaun, bazeia ba diagnóstiku, bazeia ba relatóriu hirak-ne'e, to'o ona tempu para ita halo mudansa. I ba pozitivu, ita sei hadi'a RTTL di'ak liu, ita sei dezenvolve RTTL di'ak liu, ha'u agora ba oin ho prezidente foun, ita iha komitmentu, ita iha konviksaun katak ita sei halo dezenvolvimentu ba RTTL di'ak liu, hahú husi projetu dijitalizasaun ba RTTL. Sin, iha kapasidade dezde UNTAET nia tempu, irmaun Francisco Gary envolve duni iha média. To'o agora, iha TLMDC, ita-boot sira hatene, nia la'ós ema foun iha média. Dezde UNTAET nia tempu, nia servisu média to'o agora. Akara mós informa sira propoin Francisco Gary tanba iha koñesimentu kona-ba média. Tuir planu, Francisco Gary sei simu pose hafoin publika iha Jornál da Repúblika. Almeida dos Santos, Hélio Gaio, GMN. Reuniaun Konsellu Ministru kuarta loron 9 fulan ne'e aprova dekretu governu kona-ba ezekusaun orsamentu rejime duodésimu. Rejime orsamentu duodésimu hodi sustenta mákina Estadu ba fulan Janeiru hodi hein promulgasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé haruka ona ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2018. Ministru Reforma Lejislativa no Asuntus Parlamentares, Fidelis Manuel Leite Magalhães hatete, dekretu governu ne'e aprezenta husi Ministra Finansas Sara Lobo Brites, ho totál orsamentu dolar amerikanu millaun 296. No mós ohin governu aprova ezekusaun orsamentál ba rejime duodesimál, ba iha fulan ne'e, fulan Janeiru, dehan ba promulgasaun ba OJE 2019. Ohin iha aprovasaun importante, ohin aprova mak rejime. Rejime ida ke dehan se tama duodésimu karik ita ezekuta oinsá, ita implementa oinsá. Ne'ebé ohin ne'e kuadru legál ba iha orsamentu duodesimál. Ne'ebé governu ida tenke aprova antes governu ne'e tama iha, rekorre ba iha buat ne'ebé mak ita hanaran rejime duodésimu. Antes ne'e, Ministra Finansas Sara Lobo Brites hatete, oitavu governu uza osan rejime duodésimu hodi garante funsionamentu mákina Estadu, nune'e kontinua halo atendimentu ba públiku no nasaun Timor-Leste. Almeida dos Santos, Hélio Gaio, GMN. Komunidade hetan granada morteiru milímetru 80 ativu iha suku Kamea, sábadu semana kotuk. Granada morteiru 80 milímetru ne'ebé sai ativu ne'e, komunidade suku Kamea hetan iha mota laran sábadu semana kotuk. Granada ne'e bele fó perigu ba ema nia vida, bainhira derrepente nakfera iha komunidade nia leet. Hafoin hetan, komunidade informa kedas ba autoridade suku Kamea no Polísia Eskuadra Cristo Rei. Unidade Espesiál Polísia EOD to'o iha fatin no harahun kedas granada morteiru ne'ebé bele fó ameasa ba ema nia vida. Tuir informasaun buat ne'e, labarik sira mak hetan. Hetan be, komu iha ne'e ita-nia maluk seguransa balu iha ne'e, iha koñesimentu ba materiál ne'e. Tanba ne'e materiál funu nian ne'ebé husik hela. Tanba ne'e mak fó informasaun ba ita-nia komandante eskuadra sira, depois ba to'o ita-nia ekipa EOD atu mai halo destruisaun. Ne'ebé fó-hatene mós autoridade atu mai partisipa para bele haree diretamente sobre destruisaun ida-ne'e. I hanesan autoridade ita apela para komunidade karik ikus mai hetan fali, bele entrega ba parte kompetente liuliu ba autoridade seguransa sira para ita liga para bele halo destruisaun hanesan ne'e tanba buat ne'e perigu, ne'e perigu ba ema nia vida. Liuliu materiál sira hanesan ne'e. Iha fatin hanesan seksaun inativasaun EOD, Sarjentu Xefe Estaki Ida Jesus hateten, ekipamentu funu nian ne'ebé komunidade sira hetan sei di'ak, tanba ne'e komunidade sira tenke kuidadu an. Ohin ne'e ami halo destruisaun ne'e, para ita-boot sira bele hatene, ne'e la'ós aat. Nia iha leten ne'e ita haree dehan ferrugem tiha ona, mas iha laran ne'e sei funsiona di'ak. Iha fatin-fatin anu kuaze destrui tiha ona lubuk ida, mas hanesan de'it. Ne'ebé kuandu imi tuku kois ka imi sunu kois, ne'e inisia kedas. Tanba nia arma tiha ona, ema tiru tiha ona, ema hanesan soe tiha ona, nia la rebenta, mas nia sei funsiona di'ak. Katak daun ida karik nia tuu hela. Bainhira imi book, rebenta kedas. Ne'e akontese tiha ona, ema mate tiha ona. Tanba ida-ne'e mak ami dala barak ba iha fatin-fatin sira halo destruisaun ne'e bolu atensaun liuhusi ami-nia kolega F-FDTL sira, polísia sira, eskuadra, sempre fó informasaun. Imi hetan lalika halimar. Fó hatene kedas polísia ne'ebé besik, ou ofisiál F-FDTL sira ne'ebé besik, para bele kontaktu ba eskuadra sira, sira mai tau liña polísia, depois ami halo intervensaun, halo destruisaun hanesan ne'e. Se lae ita-boot sira dehan, oh, ne'e aat tiha ona, mas no fim to'o tuku, ita-boot sira sai vítima. Estaki de Jesus mós apela ba sidadaun hotu iha territóriu Timor laran tomak, bainhira hetan sasán funu nian, informa ba autoridade lokál, polísia, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé besik atu nune'e bele asegura lalais sasán funu nian ne'e. Evaristo Maris, Jovial da Costa, GMN. Polísia Servisu Espesiál Seksaun EOD halo destruisaun ba materiál funu iha Caitejo, munisípiu Likisá. Materiál hirak-ne'e rekolla husi Timor laran tomak. Materiál hirak-ne'e destroi iha Kinta loron 10 fulan ne'e mak hanesan: granada modernu milímetru 80 iha rua, granada morteiru milímetru 60 iha tolu, granada liman nian iha tolu, munisoens 89 no invólkru 41. Materiál funu hirak-ne'e rekolla husi territóriu Timor-Leste, tanba ne'e tenke destroi hodi labele fó ameasa ba komunidade. Bazeia ba mandadu Tribunál Distritál Dili ho númeru NUC mamuk 144/15.TDDIL. Komandante Seksaun EOD, Sarjentu Xefe Estaki Ximenes, husu komunidade ne'ebé hetan materiál funu nian iha terrenu atu informa ba polísia. Materiál sira-ne'e husi despaxu tribunál nian, kona-ba munisoens, tudik, invólkru, ne'ebé rakitan ne'ebé maka tribunál fó despaxu, liuhusi investigasaun kriminál munisípiu Dili nian, ne'ebé sira entrega mai iha ekipa EOD para atu halo destruisaun. Depois, iha segundu, ami mós iha materiál, restu materiál funu nian, hanesan granada morteiru, granada, ne'ebé mak komunidade sira hetan iha territóriu Timor laran tomak, balu liuhusi SNI, Servisu Intelijen Nasionál, balu liuhusi J2, Servisu Informasaun Militár nian, balu liuhusi PNTL nian, i komunidade balu mós entrega direta mai iha ami-nia kuartél. Realidade ida-ne'e akontese tiha ona, iha munisípiu Baucau, iha Ermera, iha Same, akontese tiha ona ema mate, ema kanek, tanba ida-ne'e maka ami sempre, wainhira kuandu komunidade sira hetan, ami bá halo intervensaun, ami mós sempre fó informasaun. liuhusi sira, i sira mós bele hatutan tan ba iha komunidade hotu-hotu, liuliu labarik sira, tanba labarik sira, sira la iha koñesimentu ba ida-ne'e. Hanesan ema boot uitoan, ema katuas sira, sira iha koñesimentu ona, sira hatene, ida-ne'e granada, ida-ne'e morteiru, mas labarik sira inosente liu. Entaun ami kuidadu ne'e, informasaun ami sempre fó nafatin, i liuhusi média mós ami sempre fó nafatin para fó atensaun ba labarik sira-ne'e, tanba dala barak labarik sira hetan, sira lori halimar, dada, sira balu tuku, balu sai vítima. Entretantu, iha Tersa loron 8 fulan ne'e, seksaun EOD harahun mós materiál funu nian iha Kamea Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Napoleão Xavier, Batli Sarmento, GMN. Aviaun Siriwi Zai ho númeru SJ270 ne'ebé desloka husi Indonézia mai Dili labele tun iha Aeroportu Internasionál Comoro tanba problema ho estabilizadór no pista aeroportu ne'ebé la to'o kilómetru 2. Iha Segunda loron 7 fulan ne'e kuaze tuku 1 meiudia, aviaun Sriwijaya husi Denpasar, Bali, la konsege tun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, tanba problema ho estabilizadór no pista aeroportu ne'ebé la to'o kilómetru 2. Manajer estasaun Sriwijaya iha Dili, Dirham Wahyudi, esplika, aviaun labele tun tanba problema tékniku iha estabilizadór ne'ebé afeta mós ba flaps aviaun nian no presiza pista kilómetru 2, enkuantu medida aeroportu Comoro iha de'it kilómetru 1 resin. Tanba ne'e aviaun ne'e tula pasajeirus 100 resin tenke fila fali ba Makassar, Indonézia. Dirham promete kompañia Sriwijaya sei transporta pasajeiru hirak ne'e fila mai Dili iha loron hanesan. Dia memang benar tidak bisa mendarat di Dili dikarenakan ada technical problem, di mana technical problem pada pesawat tersebut tidak bisa mendarat dengan landasan pendek. Sementara di Dili landasannya pendek, sehingga kapten mengambil keputusan untuk divert. Divert itu adalah untuk terbang menuju landasan yang panjang. Dan kebetulan landasan terdekat dari Dili itu Makassar. Dan sesuai flight plan-nya memang untuk alternatif bandara itu memang Makassar. Jadi sehingga pesawat landing di Makassar karena landasan di Makassar itu panjang. Memang benar tadi ada technical problem, tapi bukan masalah roda. Roda tidak keluar, bukan masalah roda, dan ini bukan emergency landing. Bukan, saya tekankan ini bukan emergency landing dan ini tidak ada kepanikan. Nah, jadi kita dapat informasi juga dari tower bahwasanya tadi memang ada problem technical reason di dalam pesawat itu, yang dia begitu dia landing, dia tidak bisa landing di bandara dengan landasan yang pendek. Sementara landasan di Dili itu panjangnya hanya kurang lebih 1.850. Jadi dia tidak bisa mendarat di situ, akhirnya kapten memutuskan untuk landing dan terbang ke Makassar. Nune'e mós Prezidente Administrasaun Aeroportu no Navegasaun Aéreu Timor-Leste, Romualdo António Soares da Silva, rekoñese katak aviaun refere labele tun tanba iha problema tékniku. Kazu ne'e, kazu aviaun nia liras. Hanesan ita hotu sa'e aviaun katak kuandu ita-boot sira tun iha aviaun nia sorin-sorin iha janela ne'e. Kuandu aviaun tun katak nia liras ne'e sei nakloke. Maksimal para hodi tahan anin nia bele hodi tun. Aviaun maioria tun iha Comoro ne'e, mas tanba nia kondisaun ne'e loke la maksimal. Entaun ho ida-ne'e, pilotu hodi deside katak halo divert, sai mak halo iha Dili laran. Depois nia fila fali ba, em komunikasaun, koordenasaun ho tower, nia fila fali ba iha Makassar. Ba iha Kupang mós labele, tanba Kupang mós nia pista ne'e badak. Atu dehan de'it katak se la iha problema ida ke sériu. Maibé kuandu ne'e téknika, aviaun bele tun, maibé kan tanba ita-nia pista ne'e badak. Entaun ho ida-ne'e pilotu deside hodi fila fali ba iha, divert ba Makassar. Tuir dadus husi estasaun Sriwijaya iha Dili katak aviaun ho númeru SJ27 mamuk husi diresaun Denpasar Dili iha loron 7 fulan ne'e, tula pasajeiru hamutuk 109, kompostu husi ema boot 103, labarik na'in-neen no bebé na'in-tolu. Napoleão Xavier, Dilma Suzeti, GMN. Pasiente fase raan konsidera pesoál saúde Hospital Nasionál Guido Valadares atraza halo atendimentu ba pasiente sira. Manuel da Silva nu'udar pasiente fase raan hateten, sistema atendimentu pesoál saúde fase raan ne'ebé atraza, aleinde prejudika liután pasiente sira-nia moras, no mós hamenus de'it oras servisu atu fase raan. Manuel da Silva hato'o preokupasaun ne'e wainhira hein hela atu fase raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili. Ne'e mós triste, tanba ami fase raan ne'e semana ida dala tolu, balu dala rua, maibé mesin ne'e maka ami antria hela. Agora, sira enfermeiru, sira halo jadwal, to'o dadeer tuku 5, tuku 6 tama, sira to'o fali tuku 2 maka, tuku 2, tuku 3 dadeer-saan maka foin fahe malu. Dadeer tama fali. Ida-ne'e maka ami preokupa tanba ami fase raan ne'e labele aguenta kalan dadeer tan fase raan. Ida-ne'e maka ami preokupa. Mesin ida dehan be atu mai tan ne'e, prepara be kuartu ida, agora prepara tiha ona. Maibé ami rezultadu dehan mesin atu tama mai mós ami seidauk rona. Fatin iha tiha ona, fatin prepara tiha ona. Mas bainhira mak tama mesin foun ne'e. Ida-ne'e maka ami preokupa. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Aniceto Barreto hateten, preokupasaun pasiente sira-ne'e pertinente, maibé nia parte sei esforsu atu halo lalais prosesu transporte ekipamentu hemodiálisis foun iha tempu badak. Ha'u husu ita pasiénsia uitoan, mas ha'u ne'e ekipa tékniku médiku sira atu regula didi'ak sirkulasaun pasiente ninian, i oráriu fase raan para sira bele adapta took konforme nesesidade mákina ne'ebé mak iha agora daudaun. Ha'u espera fulan Fevereiru ou inísiu Marsu ne'e bele estabelese hotu ona mákina sira-ne'e. Maibé fulan ida-ne'e ou fulan oin, meadu fulan oin ne'e ita sei iha oráriu ida ke mais apertadu liu, iha fase raan ninian. I dala ruma mákina sira-ne'e bele, ida be agora iha daudaun ne'e bele to'o mós tuku 3, tuku 2 dadeer. Tanba siklus fase raan kan la, kada pasiente ho ninia siklus ke diferente. Balu oras 4, balu oras 3, balu semana ida dala ida, balu semana dala rua, balu fulan ida dala ida. Ne'e siklus ne'e mak afeta ita-nia pasiente sira antrian. La'ós tanba mákina loos ita. Siklus pasiente depende grau de moras ne'e. Ne'ebé dala ruma siklus ne'e, por ezemplu, ida, fulan ne'e nia fase dala rua, parese kondisaun nesesita, fulan oin bele fase dala tolu dala haat. Ne'e hodi be oráriu ne'e, tarde pasiente antrian. Tuir planu mákina hemodiálisis ho unidade haat ne'ebé mak Ministériu Saúde liuhusi Hospital Nasionál Guido Valadares sosa, orsamentu husi kapitál menór ho montante dolar amerikanu 600.000, sei to'o iha Timor-Leste iha fulan Fevereiru tinan ne'e. Azinha Lola, Joanico Pinto, GMN. GMN TV lansa emisaun oras 24 ho programa Tuan Hamutuk 25 no programa Foun Neen. Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares Fidelis Magalhães reprezenta governu, apresia no promete sei kontinua servisu hamutuk hodi fó apoiu ba GMN TV iha futuru. Lansamentu ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo Lecidere Dili, domingu loron 6 fulan ne'e, no hahú loron 7 fulan Janeiru tinan ne'e, GMN TV sei hahú ninia emisaun durante oras 24. Emisaun oras 24 ne'e lansa hamutuk ho programa Foun Neen, hodi kompleta programa tuan sira ne'ebé públiku konsumu ona durante tinan ida resin. Emisaun oras 24 ne'e lansa direta husi Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál Jorge Manuel de Araújo Serrano, Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál Aderito Hugo da Costa, Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares Fidelis Magalhães, no Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo. Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares Fidelis Magalhães reprezenta governu, apresia no promete sei servisu hamutuk hodi fó apoiu ba GMN TV iha futuru. Promesa ne'e tanba Fidelis konsidera papél média Timor-Leste importante hodi halo konsolidasaun ba konstrusaun identidade nasaun nian, inklui halo promosaun ba valores demokrátiku. Kontribuisaun ema hotu dehan iha mundu iha diskusaun barbarak, maibé ita bele ko'alia kona-ba edukasaun, ita bele ko'alia kona-ba defeza, bele ko'alia kona-ba seguransa, bele ko'alia kona-ba asuntus pertinentes sira, maibé sempre iha konkluzaun ida de'it katak wainhira ita luta hasoru kontra média ita la manán. Tanba ho fronteira, se ita bá taka hotu fronteira, nia mai tama ita-nia uma laran husi televizaun. Hanesan mós edukasaun. Nia bele bá eskola, ita-nia oan sira ita haruka bá eskola, oras 8 ka laran ke nia pasa eskola, maibé nia fila ba uma nia aprende lalais liu husi televizaun. Ne'ebé televizaun ou média ne'e papél ida importante, i se ita atu halo kompetisaun de'it ho média, ho televizaun, ho outlet sira seluk, ita la manán. Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál Adérito Hugo hanesan polítiku apresia ho vontade setór privadu tanba bele preenxe televizaun ho emisaun oras 24, hodi fó espasu ba konteúdu nasionál ho produtu rai-laran. Apresia tebetebes jestór sira GMN ne'ebé ke bele preenxe ona espasu ida mamuk hela iha frekuénsia ba televizaun nian iha ita-nia frekuénsia, ita hotu hatene katak frekuénsia ne'e ne'e públiku nian, katak Estadu ninian. Durante ne'e ne'e iha parte televizaun ninian, espasu ida-ne'e, frekuénsia ne'e uza hosi konteúdu sira internasionál kuandu liur mak tama. Entaun ho avansu ne'ebé ke GMN halo, ho kbiit ne'ebé sira iha, hosi 12 horas, espasu ne'e sira uza iha hasa'e ba 24 horas. Furak tebetebes, katak espasu ne'e bele preenxe ona hosi konteúdu nasionál ka ema bolu local content. Hosi produtu ne'ebé ke sai duni hosi obra rai-laran ninian. Nune'e mós reprezentante Konsellu Imprensa José Ximenes husu ba GMN atu hala'o knaar ho loloos hodi fó informasaun ne'ebé edukativu no divertimentu ba públiku. Ha'u-nia presizu ekipa ne'e tenke ser metin nafatin. Hanesan ohin prezidente konsellu mós ko'alia katak nia la'ós mesak. Maibé espíritu grupu ninia, ekipa ninia mak bele sai forsa ba média ne'e. Ida-ne'e mak importante tebes atu ba, atu la'o. I ha'u hakarak fó hanoin katak be grelha ne'ebé ke iha kontinua nafatin, tuir tanba be ita-nia públiku sira-ne'e kuandu nia balu, por ezemplu, ne'e espesiál ba labarik, balu espesiál ba ema adultu. Portantu, se, por ezemplu, nia grelha ne'ebé kona-ba labarik nia tenke ser permanente nafatin, nia tenke ser oras ne'e labele falla. Entretantu, programa foun iha GMN TV mak hanesan programa Dadeer Kmanek, Última Hora, Conversa em Português, telenovela CPLP na GMN, múzika CPLP Mais no O Diplomata. Antes ne'e, Grupu Média Nasionál hala'o emisaun durante oras 12, no ho lansamentu GMN 24, hanesan primeiru kanál iha Timor-Leste mak iha emisaun durante oras 24, ho nia programa hamutuk 33. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.